Sko ég er ekki einu sinni þunn og ég þríf ekki spjaldið. Það gerist. Ég veit! Það kastar ekki lengi, það var gott að hluta það. Þegar svo að mæta svo að móta með enn.
Nei, 8, fyrir ekki. Það er... Svo 72, svo gerum við 16.
Hello, hello, good morning. Welcome to Iceland Open 2022. Get the tournament officials on the bar, please. Ási, Björnsteinar, Victoria. Just so you know who to talk to if there's anything that you need addressing. This is Victoria, my name is Matti, this is Ási. And Björnsteinar. Okay. First things first, only water is allowed on the competition stage. So please remove every non-water drinks from the arena and food as well. You can have it downstairs. Telephones, please shut them off or put them on silent. Today we will play round robin, and we play in 8 groups in the men's and 2 groups in the women's. We play best of 7 legs, and everyone advances to tomorrow's knockout stages. We play, like I said, best of 7. The player mentioned above on the tablet, he throws for the pool first. And it's WDF rules, so just who is closest to the pool wins it and starts the first time. If you hit 25 on pool, you take it back out. You know the rules. We are all groups except one is 6 players, so there's always 2 games playing at the same time and 2 markers. We want to give around 3 to 5 minutes before a match, so people who are writing have a little bit of time to warm up before their game. But if you read the round robin page that we have for the groups, it says that if you're not at the hockey at the start of your game, and I put in brackets 3 minutes max after marker has arrived, then you lose the game and you get a warning. And if it happens again, you are disqualified from the tournament. So please make sure that you know when you are supposed to play, when you're supposed to mark, and if you need to go to the toilet or do something, talk to the marker, let him know, talk to your opponent so everybody's on board. So this doesn't happen. Also, if a leg has not been completed in 45 darts, which is 15 visits, you can see it in the middle of the top middle of the Dart Connect system. You throw for the pool to decide the winner of that leg. And the player who started the leg, he throws for the pool first. And all darts after 45 do not count. So if your 46 start, you forget and you check out, it doesn't count. You throw for the pool. And then at the end, respect your opponent, respect the game, respect yourself. In the men's, group,
Group A, John Scott, Guðjón Hauksson, Ívar Jörunds, Haraldur Birgis, Kamil Moja. You play on board 10 and board 24, which is the streaming board, up on the stage. Group B plays on board 6 and 7, Gabor Takash, Tryggvi Þórhallsson, Davíð Artur, Atli Már Erlingsson, Gunnar Sigurðsson og Magnús Guðlaugsson. Group C on board 8 and 9, Erik van Manen, Guðmundur Gunnarsson, Þorsteinn Finnbogason, Björn Andri Ingólfsson, Jón Björn Geirsson og Ásgrímur Harðarsson. Group D on board 2 and 3, Vítor Jarúla, Arnar G. Hjartarson, Stuart Mitchinson, Hilmar Þór Hönnesson, Alex Máni Pétursson og Eyþór Kristjánsson. Group E on boards 11 and 12, Gabor Ísak, Vladimir Rebi, Viðar Valdimarsson, Rúnar Freyr Ágústsson, Alexander Veigar Þorvaldsson, Jón Ingi Ottosson. Group F on boards 13 and 14, Tamas Zizali, Kristján Sigurðsson, Hólmar Árnason, Pétur Rúðrik Guðmundsson, Sævar Hólm Valdimarsson og Sveinn Skorri Öskuldsson. Group G on board 17 and 18, it's myself, Björn Steinar, Halli Egils, Sigurður Hauksson, Jón Páll Magnússon og Tómas Gauti Jóhannsson. Group H on board 19 and 1 is Guðmundur Valur Sigurðsson, Karl Helgi Jónsson, Kristinn Arnar Sigurðsson, Páll Árni Pétursson, Ragnar Jónsson og Albert Liesi. The women's round robin in Group A on board 15 and 16, Ingibjörg Magnúsdóttir, Oktavía Tara, Arna Rund, Steinunn Dagný, Isabel og Sara Heimis. And Group B on boards 4 and 5, Brynja Herborg, Berglind Dögg, María Erna, Linda Dögg, Peta og Greta Tikkála. I think that's it. So, on boards 9 and 24, give me a few minutes before we start. I need to set up the live scoreboards, but other groups we can start. So that's it. Best of luck, good luck, game on.
like to mention is that the player who hits the most 180s will win the Skoda phone system.
expected that.
Lúxusdólar hérna. Ingibjörg, þú getur það tekið bara tölvuna hingað.
Vilja ekki samt um morgun? Jó.
var að segja þetta brjálu við það.
Jæja, stelpur. Ég syns að fyrst að vera sagt. Jú, það. Ég vil það allan dag. Það eru frekar vel að læsa. Það er sveitur frændur mínir að sagna þetta. Bjarnir mínir að horfa. Þó einhver sé að horfa mig hvað ákvæmlega. Ég vil bara fá að vera slöf í leikinn.
Hérna. Af því Ísabella sagði það frammi og hún var eitthvað að skrifa alltaf í að sagði það.
Þið kláraði? Ja, reyndið ekki? Já, reyndið ekki. Já, þú veist gott. Það er öskra. Það er henni það.
kasta við þig. Hvað kastaði við þig?
Det er lekkere egentlig god grad. Ja, det er mye. Ja.
alveg fótt þér að það. Ó, það er kallt af því. Spila eitt, skrifa eitt. Og gera hefði þetta. Brjála að gera. Áhugavert. Ingibjörg veit ekki hvað það er að vera með kaldari nú. Má ég fá eitt grjóp? Myndu bara þetta eitthvað meira með á morgun? Herru, Steinur, ég kem með á morgun þetta. Já, ég skal líka koma á morgun. Ég er sko að fara til búið að kaupa á henni fyrir hún. Sjokka í myndefni, þá koma þeir alltaf með svona í dag. Það er víst. Sjokka ekki þetta. Já. Hvað svo? Já, hvað er ekki sjokka? Kortir í seinna. Það er löngu 7 mínútur búin. Það er á Sara og Ísabel. Þú dómarinn? Já, finnir. Hei, vil ég feituna? Já, takk. Já, bóðið. Sorry, ég var bara kall. Fyrirgeðu. Nei. Já, svo er fólk farið. Já. Það er ógeðslega heitt á bæinn þegar margir svo verður svo kalt. Þegar það er hálf heitt á bæinn. Það var að skrifa bara. Já, það er annað en niður það er fólk bara. Mér finnst þetta sem risbæti, sko. Það gæti alveg verið svo. Rosa lengi. Já. Já. Er það fyrir það? Já.
Ég er bara að gleyma þér mynda. Sleppur YouTube frá okkur allt til. Þetta er búið.
Hausinn á mér byrja að lappa niður stigann fram, sko, ég bara, Það er bara ekki að ráða það. Þú skrifaður. Bjarga mér á.
Nei, þú ert ekki með neitt partí. Það er. Það er ekki gang frá öll. Kassin er. Hvernig gekk? Er þú búinn? Ekki við? Þetta er það við erum að spila? Ég bara þegar horfði, nei ekki við. Þetta spilaði alla hérna, já. En þú vinnur það samt. Sjá hvernig þetta er hérna. Ekki þá þetta. Jú. Já. Takk fyrir það. Nei, ekki með það. Taka 6.